Mintrade dengan bangganya mempersembahkan orang kita. Di sebalik kecantikan semula jadi, tersembunyi satu rahsia tradisi yang diwarisi turun-temurun. Ibah telah mengambil inisiatif untuk menghidupkan kembali rahsia kecantikan kulit wajah melalui produk sabun berasaskan beras. Hasil usahanya semakin dikenali dan produk-produk beliau mendapat permintaan tinggi di pasaran, dari dapur kecil ke pasaran yang lebih luas. Ibah Anak Kota membuktikan bahawa warisan tradisi boleh diangkat menjadi kejayaan. Nama saya adalah Puan Ibah Anak Kota. Kami berasal dari Seriaman, tapi berhijrah ke Bintulu tok 1980 dulu. Memang kami dah sampai situ. Produk yang kita jual adalah sabun homemade, itu buatan sendiri, and then serum untuk kulit, untuk muka juga. Ada juga saya jual belacan lah. Belacan itu adalah proses saya sendiri lah. And then ada jual madu kelulut, ada jual beras wangi keladi, beras berio hitam, beras berio putih, macam-macam yang makanan kering lah. Kami memang ada jual, tapi kita lebih fokus kepada kesihatan and then produk sabun kita sendiri, sebab main business kita memang healthy and beauty. Kenapa kami memilih healthy and beauty? And then kenapa kita pilih sabun? Karena kita rasa permintaan sabun tu memang dia orang hari-hari top up order. Sebab sabun tu memang kita guna untuk harian. So semua orang perlukan sabun, ada orang perlukan sabun. Cabarannya adalah dari segi persaingan, and then kalau dari segi bahan tak ada masalah lah bagi saya, sebab kita gunakan untuk buat sabun itu adalah bahan mentah yang di sekeliling kita. So benda yang sentiasa ada. Kalau beras wangi itu memang sentiasa ada. Yang cabaran saya hanyalah persaingan saja. Dari segi promosi kita gunakan daripada Facebook, WhatsApp group, and then dari page saya sendiri iaitu Ayu Sihat, and then page dari company saya ialah Ebano Ensa Enterprise lah. Itu page saya lah. Bahan unik ya adalah madu kelulut lah. Madu kelulut dan beras hitam yang saya guna tu, beras wangi yang saya guna tu, sebab kita gunakan bahan mentah asli. Kenapa saya kata madu kelulut itu unik? Kalau saya gabungkan beras wangi hitam tu dengan madu kelulut tu, 1 minggu selepas saya buat memang dia masih hitam lah. Walaupun sebab beras itu warna hitam kan, so dia memang hitam lah kalau kita buat. Sebab saya tidak gunakan pewarna, saya tidak menggunakan pewangi tambahan, so saya guna yang betul-betul organik. Tapi selepas 1 minggu warna dia memang akan berubah, warna dia akan menjadi gold. Itulah sebabnya saya katakan unik. Madu kelulut tu dia akan memudarkan pigmen atau jeragat-jeragat yang tumpuk-tumpuk macam map tu dekat muka ni, dia akan menghilangkan itu. Kami ingin membantu suri-suri rumah tangga yang ingin bekerja tapi mereka terpaksa tidak bekerja, walaupun setidaknya ada pelajaran tinggi tapi terpaksa bekerja juga terdahnya, sebab dah ada anak, ada suami, jaga penuh keluarga lah. Jadi seluruh rumah tangga dengan adanya produk macam kita sabun ni, dengan produk homemade macam kita ni, mereka boleh buat itu di rumah. Saya pun akan boleh tolong mereka juga kalau mereka minta bantu, tolong mereka untuk buat sabun supaya mereka boleh mendapat income dan ekonomi setidaknya pun terstabil. Memang kita ingin nak meluaskan produk kita di mana-mana sajalah, lebih lagi keluar yang lebih jauh lagi. Tetapi buat masa tu kita hanya di
Sarawak, kawan-kawan. Ada juga yang sudah di JB. Saya memang berharaplah semua orang akan mengenal produk saya. Sabun yang saya buat tu dari The Brush Madu Kelulut. Sebab ianya sangat berkesan untuk kita menghilangkan pigmen, untuk jerawat, untuk kulit kasar. Sebab sabun yang kita buat tu, kita buat bukan hanya untuk pencuci. Kita buat 3 dalam 1, sangat simple untuk kita pergi travelling. Bawa 1 ketul sabun saja. Sebab dia adalah untuk mask, untuk scrub dengan cleanser sekali. So, sesuai untuk semua orang bawa. Untuk orang semua usia pun boleh pakai, dan dia sangat-sangat berkesan. Kita kena konsisten lah pakai. Kalau bahan organik kita faham lah, memang kita sometimes kita ambil masa ikut kita punya kulit. So far pengguna saya memang dia orang terus jadi pengguna lah. Mereka sangat berpuas hati lah. Macam mana kita nak proses sabun The Brush Madu Kelulut tadi, sekarang kita akan bagi cara dia macam mana kita memproses. First kita kena jaga kebersihan lah dulu, jaga kebersihan diutamakan sebab kita tak nak orang yang pakai produk kita kelak ada allergic. So kita kena jaga kebersihan dia. Then kita panaskan air. Kita panaskan air supaya air itu mendidih terlebih dahulu, and then kita ambil periuk yang ini, satu ini, untuk kita masak dia punya base soap dia. Base soap dia macam ni lah. Dia macam ni, kita punya, so ini setengah kilo lah. Ini setengah kilo, so kita guna 1 kilo ini hari. Kita potong-potong dia halus supaya dia lebih cepat lagi cair. Ya. Kita guna 1 kilo. Ini beras wangi hitam yang kita sudah timbang tadi 60 gram. 60 gram. Ini kita ambil olive oil 25 ml. Vitamin E kita gunakan beberapa titis lah. Ini vitamin E-nya. Kita guna 4 titis saja. Lepas tu kita masukkan madu kelulut. Madu kelulut 15 ml. Kita kacau-kacau dia supaya dia cair lebih cepat lagi lah. Kita jangan goyang dia terlalu cepat gila lah, nanti dia keluar buih. Kalau dia keluar buih, nanti sabun kita bubble. Kita masukkan beras tadi, dan kita ada tambah sedikit serbuk mutiara. Kita masukkan semua sekali lah, baru kita goncang ya. Kita pun kena goncang dia lagi, kacau dia hingga dia sebati. Sebelum kita masukkan kepada acuan dia. Ini kita tak boleh buat slow lah sebab takut dia bekuk nanti. So kita kena cepat-cepat. Dos sudut ini. Kena kacau supaya beras dia tadi sama rata.
Saya pernah menerima bantuan dari Mindred, and then khusus yang mereka bagi ianya sangat sesuai lah bagi saya sebab saya banyak mendapat ilmu dari Mindred yang menganjurkan khusus untuk kita usahawan kecil macam kita orang tua, and then mereka juga pernah menyalurkan bantuan untuk kita. Pendapat saya sebagai seorang usahawan, kita perlu lebih bertanggung jawab, disiplin kita, berani, jangan pernah putus asa lah. Kalau kita nak berniaga, kita perlu memantapkan ilmu pengetahuan kita dan kita perlu sentiasa belajar daripada kesilapan kita. Kita perlu berani terima cabaran.